Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-tawil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah jadi pagi hari ini, tengah hari ini kita akan teruskan lagi membaca kitab Irsyadul Qari Bisyarh Sahih Mukhtasar Sahih Al-Bukhari. Irsyad Al-Qari, petunjuk bagi orang yang membaca, ya, yaitu dengan mensyarahkan ringkasan Sahih Bukhari. Cerita kitab kita ini ada seorang alim besar namanya Ibnu Abi Jamrah rahmatullahi taala alaih. Apabila dia tengok hadis Bukhari itu, ya sangat banyak dan susah nak baca karena sangat 7,000 lebih hadisnya, maka dia pilih 294 hadis daripada Sahih Bukhari dan dia syarahkan. Sebab itu ya kitab kita ini dua namanya. Satu Irsyadul Qari Syarah Mukhtasar Sahih Bukhari. Satu lagi nama Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Keringkasan yang dibuat seorang alim besar namanya Abi Jamrah. 294 hadis pilihan daripada Sahih Bukhari. Kalau kita nak baca Sahih Bukhari lama tak khatam. Ya, alhamdulillah tuan-tuan sekalian, misi kampung hulu kita baca. Dan berapa tahun dah tak khatam-khatam. Sekarang dia juzuk yang ke-21. Tinggal 15 juzuk lagi. Ya, sebab dia ada 36 juzuk selepas dia terjemahan dengan bahasa kita. Ya, 21, ya 21. Ya, tinggal 15 juzuk lagi. Barakallah, tinggal 1/3 lagi barangkali. Barakallahu fikum. Ya, jadi orang alim ini supaya semua kita pernah dengar itu hadis-hadis Bukhari dan ada kitabnya, maka dia pilih dia 294. Ini pun luar biasa. Kenapa 294? Tambahlah 6 lagi supaya 300. Tapi tidak, 294. Ala kulli hal rahmatullahi alaih, kita doakan dia, mudah-mudahan dia dilapangkan dalam kubur itu. Kami baca dulu ini, kalau saya baca 50 tahun yang lepas dekat pondok, masya-Allah. Dekat pondok kami baca ini kitab ini, tak sangka
Ya, selepas sampai di Melaka 50 tahun selepas itu akan dibaca di masjid kami ini. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala ya. Ya, berkatnya kitab-kitab orang lama tu. Barakallahu fiik. Baik, tuan-tuan puan sekalian, insya-Allah yang ada kitabnya Irsyadul Qari. Ya, sebelumnya tuan-tuan puan sekalian, alhamdulillah kita ada di masjid, jangan lupa iktikaf. Dan niat yang iktikaf. Sebenarnya niat itu di dalam hati. Ya, tahu cuma menguatkan apa dalam hati, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjidi lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam masjid ini karena Allah Ta'ala. Dia dalam hati sebenarnya. Kalau tak disebutkan pun jadilah dia. Duduk saja dapat pahala. Di dunia ini tidak ada tempat yang hanya duduk saja pun dapat pahala, melainkan masajidullah, masjid-masjid. Dan tidak ada di dunia ini dapat pahala kalau kita bermalam, malahan wajib lagi melainkan di Mina dan di Muzdalifah. Mabit bermalam di Mina 3 hari, malam 11, 12, 13 dan bertugas bermalam di Muzdalifah. Ya, ajaib ini tuan-tuan puan sekalian. Ya, itu bagi orang mengerjakan haji saja. Ya, tetapi kalau masjid di mana-mana di dunia ini, pergi ke masjid singgah dulu sekejap, maka kita dapat pahala dengan niat. Barakallahu fikum ya. Karena ya masjid itu rumah Allah. Ya, kita menziarahi rumah Allah mesti beradablah. Kita nak pergi rumah orang besar bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Maka sepatutnya kita beradab. Salah satu daripadanya masuk ke masjid, ya, niat intikaf dan solat 2 rakaat. Solat apa? Tahiyatul masjid, menghormati masjid karena ini rumah Allah Subhanahu wa taala. Kita jagalah adab kita dalam masjid. Barakallahu fikum. Tuan-tuan sekalian yang ada kitabnya Irsyadul Qari. Irsyadul Qari. Ya, insya-Allah pada hari ini kita baca ya hadis yang ke-140, muka surat 339, betul ya? 339. Hadis yang ke-140 daripada 200 hadis 294 140 berapa lagi? 154 katanya. Insyaallah lama lagi insyaallah. Ya barakallahu fikum ya. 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 Hadis yang ke-140 muka surat 339. Ya, tuan-tuan sekalian jangan lupa ya, Nabi SAW galakkan kita mendengarkan hadis-hadisnya. Nadarallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mendengar sabda-sabdaku, dia jaga, dia pelihara, dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, balighu anni walau ayah. Kamu sampaikan daripada aku walaupun sepotong ayat. Baik, kita baca hadisnya. Hadis yang ke-140 daripada ya semua hadis dalam ya kitab kita ini dua ya Ibnu Abi Jamrah susun 294 hadis. Ini hadis yang ke-140 daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ju'ila rizqi tahta zilli rumhi wa ju'ila dhillatu was-sigharu ala man khalafa amri. Kalau diterjemahkan begini daripada Ibnu Umar ya radhiyallahu anhu, anak Sayyidina Umar, sahabat yang kedua Abu Bakar Umar, ada seorang pemuda namanya Abdullah ibni Umar, dan masyhur dia katanya anak Umar ibni Umar. Ya, namanya yang betul Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhu. Dia seorang belia pemuda dan masya-Allah ya, kuat beribadah dan banyak ambil hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibni Umar, kelebihannya dia di antara sahabat yang paling banyak mengerjakan haji. Selepas wafat Nabi, tiap tahun dia pergi mengerjakan haji. Masya-Allah, haji, umrah. Dan kemudian dia yang paling tahu tentang di mana pernah Nabi solat. Masya-Allah. Di mana Nabi pernah solat, orang kata dan dia tahu, maka dia akan pergi solat di situ. Dan orang yang luar biasa mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu kali dia pusing-pusingkan ontanya. Orang tanya, kenapa pusing-pusing? Saya pun tidak tahu katanya. Aku tengok hari itu Nabi pusing-pusingkan ontanya, maka saya pusing-pusingkanlah. Oh, itu kita renungan.
Kalau kita kata ini sunnah Nabi, ya dia kata itu karena bukan ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini perlu kita renungkan ini. Iya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pelihara janggut. Dia kata karena masa itu katanya tak ada pisau cukur. Allah, tuan-tuan, tangan begitu tuan-tuan sekalian. Apa yang datang daripada Nabi, ya kalau dia sunnah Nabi maka jangan kita bantah. Ya barakallah, kalau ada orang yang luar biasa lebih daripada itu pun dia akan buat asal dia tahu bahawa itu adalah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, rezekiku, sabda Nabi, rezekiku daripada harta rampasan di bawah naungan tombakku dan dijadikan kehinaan dan kerendahan ya di atas mereka yang menyalahi perintahku. Kita terjemahkan harfiah kalimat-kalimat. Tengok, ju'ila rizki, ya dijadikan rezeki aku. Masuk daripada rezeki Nabi, tahta zilli rumhi, di bawah naungan pedangku. Wa ju'ila dhillatu, dan dijadikan kehinaan. Kehinaan, ya apa lagi? Bukan tinggilah, bukan dihormati, kehinaan. Wasigharu, dan kecil atas orang man khalafa amri, yang menyalahi perkaraku, yang menyalahi perintah. Kalau mau tinggi ikut perintah Nabi, kalau mau rendah, mau hina, ya salahi apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang datang daripada Nabi ada yang wajib. Kalau yang wajib mesti ikut. Ada satu pula yang sunat, yang sunnah ikut. Kalau mau tinggi, mau dihormati, iya, maka ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, untuk makluman kita kelebihan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan umatnya, daripada nabi-nabi yang dahulu dihalalkan bagi mereka itu harta ghanimah. Harta ghanimah ini harta rampasan. Kalau pada masa dahulu kalau terjadi peperangan antara orang kafir dengan orang Islam, Nabi-Nabi yang dahulu berperang karena untuk menegakkan agama Allah. Jangan lupa, kita berperang itu bukan suka-suka, tapi karena menegakkan agama Allah. Bukanlah paksa orang kafir memeluk agama Islam. Tidak. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan itu dalam agama. Kalau kita paksa dia memeluk agama Islam, tak sah itu Islam. Jadi bagaimana? Tuan-tuan puas sekalian, pemerintah bukan Islam, tapi ya biarlah dia ikut di dalam pemerintah Islam, supaya jangan dia ganggu orang yang hendak memeluk agama Islam. Siapa yang hendak memeluk agama Islam, maka jangan dia ganggu. Dan kemudian ya tidak dipaksa dia memeluk agama Islam. Kalau tak mau masuk agama Islam, tak apa, biar kamu dalam agama kamu, tetapi hendaklah di bawah pemerintah agama Islam. Dan orang Islam bayar zakat, kamu bayar jizyah, upeti. Itu semua dalam Islam. Jadi jangan salah faham. Bagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata rezekiku adalah di bawah naungan pedang. Sebenarnya tuan-tuan sekalian, ini kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan kita semua. Barakallahu fikum. Jadi dikatakan orang yang pergi berperang itu dia semata-mata karena Allah dan sangat besar pahalanya. Kenapa tuan-tuan sekalian? Dia sanggup mengorbankan yang paling berharga dalam dirinya. Apa yang paling berharga dalam diri kita? Nyawa, jiwa. Allah. Orang yang pergi berperang itu sama ada dia pergi untuk mati, ya, atau dia balik lagi. Kalau tidak terus pergi, matilah. Tinggal semua, keluarganya, anak-anaknya semua. Ya Allah. Tapi dia sanggup. Kenapa? Karena menegakkan agama Allah. Al-jihad fisabilillah, li'ala'i kalimatillah. Bukan senang itu tuan-tuan sekalian. Nah, pergi itu selamat tinggallah, takkan mungkin balik. Ada orang yang terus tidak balik lagi. Dan disebut, tapi dalam umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihdal husnayain. Kalau mati masuk surga. Malahan Tuhan berfirman, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kamu kata bahwa orang yang mati fi sabilillah itu mati. Ya, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Tetapi mereka hidup, masya-Allah. Tidak seperti orang yang mati biasa, hidup di sisi ya Tuhan mereka dan diberi rezeki. Ya, hidup yang luar biasa. Jadi kalau pergi mati, masya-Allah, mati syahid. Ya, surga baginya. Kalau dia hidup lagi, dapat harta ghanimah, masya-Allah.
dapat harta. Ya, dibagikan itu kepada orang kalau menang, maka dibagikanlah kepada orang yang pergi berperang itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, jadi ihdal husnain, sama ada mati syahid dapat akhirat itu, dan kalau dia menang, ya, masya Allah dapat harta, ihdal husnain. Jadi ini yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rezekiku, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku pergi berperang. Ya, kalau menang, aku dapatlah rezeki itu di bawah naungan pedangku. Ya, kalau mati syahid. Dan Nabi sambungkan lagi, orang yang dijadikan orang yang tidak mengikut perintahku akan hina. Ya, hina dunia dan akhirat. Dan tuan-tuan sekalian tengok, orang yang tidak mengikut perintah Nabi, bukannya dia tidak salat. Allah, tuan-tuan sekalian. Ya, kalau di dunia ini berjaya, tapi di akhirat nanti susah. Ya, semua itu perintah Nabi, karena perintah Nabi itu perintah Tuhan, maka dijadikan kehinaan, kecil, hina atas orang yang menyalahi perintahku. Baik, itu hadisnya. Barakallahu fikum. Ya, hadis ini riwayat Bukhari. Ya, sebab kitab kita ini adalah daripada ringkasan daripada Sahih Bukhari. Tuan-tuan puan sekalian, kita bacakan fiqh dan faedah hadis. Ini daripada orang-orang alimlah, antaranya katanya, bukan ini semua, kelebihan jihad dan berperang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah besar pahalanya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, itu satu amalan yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, tujuan jihad menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala dan meninggikan syiar Islam. Biarlah Islam yang paling tinggi. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Sepatutnya begitu, tuan-tuan puan-puan sekalian. Oleh itu, hendaklah memperbetulkan niat. Orang yang pergi berperang itu perlu niatnya semata-mata karena Allah. Salah satu daripadanya, jangan karena menunjukkan kepahlawanan kamu, kehebatan kamu, kekuatan kamu, tapi karena Allah Subhanahu wa taala meninggikan agama Allah. Ya, katanya oleh itu hendaklah memperbetulkan niat di dalam berjihad dan berperang. Antara senjata jihad adalah pedang, betul kan? Kalau pada masa dahulu, masya Allah, orang pergi berperang itu dia bawa alat peperangan, salah satu daripadanya pedang, masya Allah. Dan mereka belajar itu, mereka berlatih main pedang itu, masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian, ya, pedang apa lagi? Ya, pedang, tombak itu ada yang panjang, ada yang pendek, masya Allah. Ya, tombak, ya. Pistol tak ada. Sekarang ajaib, tak ada lagi tombak, tak ada lagi pedang, tapi tekan saja. Allah. Tapi satu hari nanti akan semua hilang ini, akan kembali kepada masa yang dahulu. Ya, sehingga nanti apabila turun Nabi Isa alaihissalam di Damaskus, satu menara di sana, menara putih, dia akan bunuh Dajjal itu dengan tombak yang kecil. Ya, tombak, tuan-tuan puan sekalian. Jadi tak ada benda-benda yang apa ni sekarang, nanti kita akan kembali kepada masa batu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kembali. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sehingga sudah dia tombak, nampak darah. Dia kata, tengoklah, yang mengaku Tuhan itu dia sudah mati. Ya, tuan-tuan puan, ini perlu kita renungkan ya. Maka dia kata salah satu daripada senjata pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pedang. Kemudian apa lagi? Tombak dan yang lain-lain. Masya-Allah, ya. Dan salah satu daripadanya apa? Anak panah. Panah itu. Sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allimu auladakum ar-rimayata as-sibahata war-rimayata wa rukubil khail." Kamu ajar anak-anak kamu, siapa yang ada anak, siapa yang ada cucu, ajar mereka itu berenang. Rupanya ada sukan dalam Islam ini, berenang, tuan-tuan puan sekalian. Kalau berenang ini, ya kita bergerak semua badan kita kan. Ya, berenang sukan yang paling bagus. berenang. Apalagi di laut itu, masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya,
Ya, boleh menjadi obat kepada bermacam-macam penyakit. Ya, seorang alim dia kata, ya itu boleh jadi obat karena dalam hadis Nabi ya sallallahu alaihi wasallam, air laut itu tuhurun ma'u, sangat bersih airnya, boleh membersihkan kekotoran. Tuhurun ma'u wa hillu maitatuhu, dan halal itu bangkainya. Maksudnya tidak perlu disembelih. Dapat ya ikan yang besar sembelih ke, sudah mati pun boleh makan. Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fiik. Ya, ajaib tuan-tuan puas sekalian. Ya. Malahan seorang alim saya terkejut, dia kata kalau ada orang kena ain penyakit, pergi berendam dekat laut itu. Karena ada orang sakit, kita pergi ziarah, kita kata tuhurun insyaallah, semoga kamu membersihkan, jangan takut ada apa-apalah. Ini membersihkan daripada dosa. Maka Nabi beritahu bahawa laut itu tuhurun, iaitu membersihkan. Katanya kalau begitu orang yang sakit pun insyaallah, itu pendapat dialah, dan tak jadi masalah yang tersirat, katanya boleh jadi obat. Jadi tuan-tuan sekalian, ya, yang pada masa Nabi ada pedang, ada tombak, ya, ada lagi anak panah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, tapi biasanya ya, keris saya tak tahu ya, ada juga barangkali ya si bangsa keris itu yang pendek itu, ada yang dua apanya, ke kanan dan ke kiri. Apa orang kita kata tu? Ya, senjata yang boleh ke kiri, boleh ke kanan itu. Ya, kira-kira keris jugalah, barakallahu fikum ya. Tapi yang biasa tombak, pedang, tombak, kemudian anak panah, kemudian perisai. Oh masya-Allah. Perisai itu ada dibuat daripada besi dan ada dibuat daripada kulit, masya-Allah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu tombak, apa namanya? Dia kata zilli rumhi, yaitu rezekiku terdapat pada di bawah naungan tombakku. Kenapa disebut tombak? Ya, bukan pedang. Tuan-tuan puas sekalian, ya barakallahu fiik, barakallahu fiik ya. Muka surat 339 ya. Ada kawan kita baru sampai 339. Dikatakan dijadikan rezekiku di bawah naungan tombak. Karena biasanya pada masa dahulu dikatakan, ya apabila mereka itu berperang, yang panglima perang itu dia ada bendera. Ada bendera, dan bendera itu diletakkan di atas tombak tadi. Tidak ada kayu untuk apanya, tapi kayunya macam bendera kita kan. Bendera kita biasanya ada kayu dulu, baru diikatkan padanya bendera kita. Tapi orang dahulu tidak, dekat tombak itu diletakkan itu bendera itu, masya-Allah. Jadi luar biasa tuan-tuan pas sekalian. Itu benderanya dan pegang tombak. Dan pada masa dahulu siapa yang pegang bendera, dialah panglima perang, roya. Iya, nah, barakallahu fikum. Ya, Ja'far bin Abi Talib, abang kepada Ali dalam peperangan Mu'tah, betul. Ya, tuan-tuan sekalian, dia pegang tongkat itu. Orang putuskan tangan dia, tangan kanan, dia pegang dengan tangan kiri. Allah, tuan-tuan pasti patah tangan kiri, maka dia kepitkan dengan dia. Allah, sebab ya semacam orang yang ada seperti burung yang punya sayap. Sebab itu dikatakan Ja'farut Tayyar, Ja'far yang ada dua sayap, masya-Allah. Ini hebatnya orang-orang yang hidup pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditimpa kehinaan, betul. Ya, kalau dikatakan kenapa orang Islam tidak mulia pada hari ini? Karena tidak ikut perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang pun tidak sembahyang, bagaimana nak jadi mulia? Allah. Kita usahakan apa yang disuruh Nabi. Kalau kita mau mulia, ikut apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama yang wajib. Dan jangan lupa, jangan yang wajib saja, ada yang sunat pun kita buat. Barakallahu fikum. Ya, sebab itu mesti belajarlah. Itu yang paling bagus. Dan ada orang dikata ini sunat saja, tak payah buatlah. Tidak. Kalau orang dulu, ini yang sunat Nabi, mesti aku buat. Bukan yang wajib saja. Karena kalau yang wajib itu, dia
pulang modal saja. Kita datang sembahyang zuhur saja, itu pulang modal. Ya, kalau tak sembahyang kita berdosa. Tapi masya Allah, kalau dapat untung yang besar, tengok qabliyahnya, ba'diyahnya, oh masya Allah. Padahal lebih banyak yang sunat itu daripada yang wajib itu. Barakallahu fiik. Ya, nanti sembahyang zuhur, ya ada 2 rakaat sebelum zuhur, tapi yang eloknya bukan 2, 4. Masya Allah, 4 sebelum zuhur. Yang selepas zuhur 2 rakaat, tapi kalau dibuat 4 lagi bagus. Oh masya Allah. Ya, kemudian sebelum asar, ya 2 rakaat, tapi kalau dibuat 4, ya selepas asar tidak ada, maka jangan buatlah. Ikut perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum maghrib kalau nak buat di man syaa bagi saya 2 rakaat. Ya, ini bukan muakkadah tapi elok dibuat bagi orang yang mau. Kemudian lepas maghrib itu 2 rakaat. Tuan-tuan puas sekalian, sebelum Isya 2 rakaat, selepas Isya 2 rakaat. Kalau buat 4 rakaat lagi bagus. Ada semua dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qiyamul lail sunat, tetapi kalau sembahyang witir itu sekurang-kurangnya 1 rakaat, 3 rakaat lagi bagus. Ya, 5 rakaat lebih bagus daripada 3, 7 lagi bagus daripada 5, 9 lebih bagus daripada 7, dan yang paling banyak 11 rakaat. Masya Allah. Kalau kita buat 11 rakaat macam tarawih kita setiap malam itu. Karena ada orang yang sembahyang tarawihnya hanya berapa? 8 rakaat campur 3 11. Masya Allah. Boleh tuan-tuan sekalian, ini perlu kita renungkan. Ya Allah, satu hari kita akan mati, semua akan tinggal. Allah, 2 rakaat sembahyang subuh itu lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada padanya. Masya Allah. Saya rasa semua di hadapan saya ini sembahyang sunat subuh tadi pagi itu. Ya, berapa harga dunia ini tuan-tuan sekalian? Ya, mulai daripada Allah jadikan dunia ini sampailah kepada akhir nanti, semua yang ada di dunia ini tentulah banyak berharga. Berapa emas dalam tanah itu, berapa Allah, tuan-tuan sekalian, 2 rakaat sembahyang subuh lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada pada dunia ini. Ya Allah, tuan-tuan sekalian, ini perlu kita renung-renungkan dan minta kepada Allah bagi kita hidayah. Rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sembahyang sunat subuh lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada pada dunia ini. Baik, kita teruskan lagi. Siapa yang menentang Rasulullah SAW ditimpa kehinaan. Ya Allah, jangan Engkau jadikan kami orang yang menentang Rasulullah SAW, dan jangan Engkau jadikan kami orang yang hina. Bagi kami hidayah dan taufik untuk mengikut apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditimpa kehinaan, telah sabit dalam sejarah yang panjang. Tengok tuan-tuan puan sekalian, ya. Baik, rezeki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bawah kilauan mata pedang. Dan tombak ini menunjukkan yang jihad juga sumber rezeki. Ini kepada umat Muhammad sallallahu alaihi ihdal husnain, pergi berperang. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kalau menang dapat harta, tidak bagikan kepada orang yang pergi berperang itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dan 1/5 dibagikan kepada maslahat kaum muslimin. Ya, wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidzil qurba, sampai pada akhir ayat itu. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian, ya. Kalau kalah masuk surga. Masya Allah. Baik. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, ini yang mensyarahkan Sahih Bukhari. Al-Asqalani berkata rahmatullahi ta'ala alaih, karena bayangannya adalah kekal selamanya. Masya Allah. Orang pergi berperang itu bayangannya itu maksudnya pahalanya selamanya, ya. Dan hikmah disebut lembing atau tombak, bukan alat lain, dapat tidak disebut pedang. Ya, tuan-tuan puan sekalian, atau panah, ia ditetapkan bendera di hujungnya. Oh masya Allah, tuan-tuan, senang ya. Ya, kita tengok tombak pun sudah jarang, pergi ke museum saja. Tombak itu di ujungnya ditaruh bendera. Ya, barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita itu hadis yang ke-140.
Saya ada bawa satu kitab lagi tuan-tuan puan sekalian. Kita dengar apa kata orang alim ini. Dikatakan keterangan. Katanya adapun perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sama ada sabdanya. Perintah Nabi ini dia sebut, ya kamu sembahyang. Ya tuan-tuan puan sekalian, dengan perkataan atau dengan perbuatan dia buat, maka hendaklah kita contoh. Ya, dia kata adapun perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sama ada sabdanya, sabdan perkataanlah ataupun perbuatannya. Ya, Nabi sembahyang ada ruku, ada sujud, ini perbuatan maka kita buatlah. Maka orang yang tidak menyalahi perintahnya, dia ikut perintah Nabi dan suruhannya, akan dijadikan orang yang mendapat kemuliaan dan ketinggian di dunia dan akhirat. Mari kita berusaha tuan-tuan puan sekalian, bukan yang wajib saja, yang wajib dan yang sunnah itu. Dan percayalah apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah yang paling baik. Tengok kalau kita masuk masjid dengan kaki apa? Kaki kanan. Tengok alhamdulillah. Kalau kita masuk masjid, kita pakai kanan kita dan kita niatkan karena mengikut sunnah, kita dapat pahala. Barakallahu fikum. Kalau masuk tandas, bilik air tandas, ya, kaki apa? Kaki kiri. Masya-Allah. Kalau kita amalkan begitu, kita dapat pahala karena kita mengikut perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam biarpun sunat. Nah, masya-Allah. Dan carilah apa hikmahnya. Tuan-tuan puan sekalian, rupanya kaki kanan kita dengan kiri ini, ya, apalagi kita sudah tua kan, rupanya kaki kiri ini lebih kuat ya daripada kaki kanan. Jadi kalau kita masuk tandas, Allah, ya, ada licin, ada apa-apa, kalau kita masuk dengan kaki kiri, kalau dia licin pun lebih kuat itu kiri daripada kanan. Saya sudah rasa, sebab saya sudah tua. Ya, kalau kita masuk kiri, tengok dia lebih kuat itu. Sebab itu kalau kita naik pakai kaki kanan. Kalau turun daripada tangga itu pakai kaki kiri, turun kiri, dia lebih tahan itu. Allah. Itu disebutkan oleh ulama, apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang paling baik. Allah. Barakallahu fikum. Kalau kita minum duduk, jangan berdiri. Ya, barakallahu fikum. Karena itu yang lebih sesuai. Ya, dalam ilmu kesehatan pun begitu juga. Tidur atas lambung sebelah kanan, jangan lambung sebelah kiri karena sini ada jantung kan. Saya ikutlah apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, barakallahu fiik. Kita putuskan insyaallah, ya Tuhan, bagi kami hidayah untuk mengerjakan apa yang datang daripada Nabi, sama ada yang wajib, bukan yang wajib saja, tapi semua yang sunat-sunat pun saya akan. Allah. Barakallahu fiikum. Ya. Baik, kita teruskan lagi. Hadis yang ke-141. Ya, 141. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katanya, ini pula Anas bin Malik. Siapa ini? Khadimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah berkhidmat dengan Nabi berapa tahun? 10 tahun. Tuan-tuan puan sekalian, manusia yang sangat beruntung ini. Pernah berkhidmat dengan Nabi. Macam apa orang suruh orang gaji, ya, pelayan, apa lagi, pembantu, ya, rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam berapa tahun? 10 tahun. Tapi budak umurnya 10 tahun, Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah, maknya bawa dia jumpa Nabi. Ummu Sulaim namanya, radhiyallahu anha. Dekat, ya Rasulullah, ya, orang banyak datang jumpa engkau, mereka bagi engkau macam-macam hadiah. Aku nak bagi anakku untuk bekerja, berkhidmat dengan engkau. Nabi terima, Masya Allah. Boleh tuan-tuan puan sekalian. Dan ya, Anas bin Malik ini sendiri berkata, aku berkhidmat dengan Nabi SAW, tidak pernah kena pukul. Allah. Bukan kena pukul, kena maki pun tidak pernah. Allah. 10 tahun tuan-tuan puan sekalian. Ya, itu menunjukkan ya hebatnya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga hebatnya Anas. Dia jaga tugas dia, Allah. Dan malahan bukan itu katanya, kalau aku buat sesuatu tidak pernah aku, Nabi kata, kenapa buat begitu? Allah. Kalau tak buat, Nabi kata, kenapa tak buat? Kenapa dia? Karena dia buat. Allah. Dan menunjukkan bahwa Nabi bukan orang yang cerewet. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, coba tanya
kalau ada orang yang ada orang gajinya, tapi jangan dekat tuannya. Tanya dia, bagaimana tuan kamu, bos kamu bagaimana? Macam-macam dia cerita ni. Allah. Ya, bukan 10 tahun, 1 tahun, 2 tahun pun Allah katanya, bos saya ni katanya kedekut. Allah, gaji pun tak dibayar katanya, ya Allah. Ya, kalau makan pun katanya tak boleh makan sama-sama dengan dia. Allah. Ya, hebatnya siapa? Anas ibni Malik radhiyallahu. Ya. Malahan dengan ibunya pernah, ya, ibunya tanya dia kenapa terlambat, katanya saya disuruh Nabi ada satu tugas. Iya, kemudian kata ibunya, tugas apa itu? Tidak, katanya saya tidak akan bocorkan rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang luar biasa itu. Siapa namanya? Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Akhirnya di akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah 10 tahun. Tadi umurnya 10 tahun, sekarang sudah 20 tahun. Ibu yang sangat mulia ini datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan minta gaji. Allah, doakan anakku katanya. Allah, doa yang dia minta dan dimakbulkan Tuhan. Maka Nabi doakan, ya Tuhan, ya panjangkan umurnya. Masya Allah, Anas bin Malik lebih umurnya 100 tahun. Dekat-dekat 100 tahun itu lebih. Kemudian katanya, ya berkatkan pada anak cucunya. Ya, dia sudah tuan-tuan puas kalian, ya anak cucunya lebih daripada 100 orang. Masya Allah, tuan-tuan puas kalian. Dan berkatkan pada rezekinya. Semua orang, ya, pokok kurma di Madinah itu 1 kali berbuah setiap tahun, tapi dia 2 kali. Barakallah, semoga ampunkan dosa. Itu yang kuharapkan yang terakhir itu. Ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Anas bin Malik. Barakallahu fikum. Tapi daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, apa katanya, bersabda Rasulullah, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam rakhasa li Abdurrahman bin Auf wa Zubair fi qamisin min haririn ya min hikatin kanat bihima. Maksudnya sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi kelonggaran kepada Abdurrahman bin Auf, ya, Abdurrahman bin Auf dan Zubair, ya, memakai baju daripada sutera karena penyakit kulit yang dihidapi keduanya. Kalau baca hadis kita mesti tahu sebenarnya apa cerita ini. Itu makluman kita tuan puas sekalian, kita lelaki tidak boleh pakai sutera. Sutera asli lah, sutera itu dibuat daripada apa? Daripada binatang, apa namanya itu? Ulat, ya, betul. Barakallahu fikum, masya-Allah. Ini rahmat Tuhan itu. Ada satu pakaian yang sangat cantik sekali dan sangat mahal harganya. Namanya apa? Sutera. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu bahwa sutera ini halal bagi wanita, tapi haram bagi lelaki. Oh, masya-Allah. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam pegang sutera dan emas. Sabda Nabi, yang 2 perkara ini halal bagi umatku yang wanita, tapi haram bagi yang lelaki. Ya, jadi lelaki jangan pakai apa? Sutera. Tapi jangan lupa sutera asli. Dan yang satu lagi pula apa? Emas. Ya, tuan-tuan puas sekalian, jangan pakai cincin emas kita lelaki. Perempuan tak apa, pakailah. Ya, memang cantik. Kalau kamu pakai perempuan itu, belikan dia isteri. Belikan dia. Ya Rabb ya Karim. Ya, saya tadi pagi ada ceramah satu masjid. Kalau kita marah jangan bercakap, diam saja. Ya, jadi saya beritahulah, ada kalau kita marahkan, satu baca apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau kita marah kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yang keduanya, kalau kita berdiri, ya kita duduk. Kita marah duduk, dia turun itu. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau kita duduk marah berbaring. Ya. Atau sudah berdiri tadi dan duduk tak jadi juga, marah juga lagi berbaring. Kalau tidak pergi berduduk. Karena syaitan itu daripada api, padamkan dia dengan air. Tuan-tuan puas sekalian, jadi saya kata kalau isteri marah, ya nak bergaduh, marah kamu pun marah, diam. Katanya Ustaz ada satu lagi, katanya beri dia gelang emas.
Beli dia gelang emas, diam itu kata dia. Saya kata itu daripada kamu, daripada Nabi tak ada sebut yang itu. Toib, kalau kamu tak ada duit bagaimana nak beli gelang emas? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Betul, tuan-tuan puan sekalian. Baik, barakallahu fikum ya. Baik. Ya, anna Nabiya sallallahu ceritanya tuan-tuan puan sekalian. Jadi kita lelaki tidak boleh pakai ya emas dan tidak boleh pakai apa? Sutera. Ya, pernah pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tengok ada orang lelaki pakai cincin emas. Sabda Nabi, kau pakai itu ya bara daripada bara neraka. Allah, kalau saya ada cincin emas itu, maka anggaplah ya cincin itu daripada bara emas, daripada bara api. Bagaimana? Boleh tahan ke? Allah. Lelaki elok pakai perak kerana Nabi SAW pakai cincin perak. Cantik kan? Tengok cincin saya, bukan pujilah kan? Ya, tak ada masalah, cantik insya-Allah. Ya, kaum wanita boleh pakai perak, boleh pakai emas, tapi lelaki jangan. Ya, maka sutera pun begitu juga. Tapi jangan lupa sutera asli. Kalau dia campuran tak ada masalah. Kerana sutera yang asli itu daripada ulat kan. Ya Allah, rupanya sangat berharga. Tuan-tuan puan sekalian, ada satu hamba Allah, ya, dia ada kain sutera, dia masukkan dalam korek api itu. Korek api, pernah tengok korek api itu kan? Dikeluarkan isinya, dia masukkan dalam apa itu, boleh lepas, masya-Allah. Ringan sekali. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, rupanya begitu. Dan dia kata kalau kita campakkan dekat duri, kita campakkan begitu, tak ada kena dengan duri itu. Dia tidak akan tersangkut, dia akan ada pernah tengok. Mudah-mudahan satu hari ke surga nanti kita pakai. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Jangan pakai di dunia ini. Orang yang pakai sutera di dunia takut nanti di akhirat tak pakai sutera. Tapi di akhirat kita pakai. Oh Masya Allah. Tapi wanita boleh. Kenapa? Kerana tuan-tuan puan sekalian, ada beza dalam Islam lelaki dengan wanita. Kalau lelaki, tunjukkan kejantanan kamu. Bagaimana jantan lah. Oh Masya Allah, keras semua. Tapi kaum wanita, tunjukkan kelembutan kamu. Lembut, ya Allah. Ini sama perigi dengan timba. Ini tuan-tuan puan sekalian, betul kan? Kalau kita lelaki, tunjukkan kejantanan kita. Kita jantan. Kalau wanita, tunjukkan kelembutannya kerana dia adalah seorang wanita. Dan perlu mendidik anak, suami mesti keras. Tapi di balik kekerasan itu ada isteri yang lembut. Ya Allah, saya rasa begitu. Ya, Alhamdulillah, itu hebatnya. Ya, ada orang tuan-tuan puan sekalian, orang tuanya sangat keras. Pendidikan askar, semua makin pukul saja. Tak sembayang kena pukul, kena apa? Tapi kerana ada mak, ada nenek, maka mereka itu seimbangkan. Iya, Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Iya, satu keras, satu memujuk, maka selamatlah dia. Kalau keras-keras, dua-dua semua keras, maka patahlah dia. Tapi ada yang keras, maka ada pula yang lembut, maka seimbanglah dia. Barakallahu. Maka tuan-tuan puan sekalian, ya, ada satu cerita, ya, Abdurrahman ibni Auf, Masya Allah. Abdurrahman ibni Auf ini sahabat kan, masuk daripada berapa? 10 orang yang diberi Nabi kabar gembira masuk surga. Masya Allah, dia hidup di dunia ini berjalan, kita tengok dia, ya, dia ni masuk daripada orang ahli surga. Dan telah dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan senang itu tuan-tuan puan sekalian. Ya, tuan-tuan puan sekalian, masya-Allah, siapa namanya? Abdurrahman ibn Auf. Tengok Abu Bakar dalam satu majlis, sebenarnya bukan yang 10 orang ini saja, tapi yang lain-lain. Dan insya-Allah kita pun semua masuk surga. Kamu kata amin. Amin ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam surga. Surga itu Engkau yang punya ya Allah. Dan orang masuk surga itu semata-mata kurnia Tuhan. Kurnia Tuhan. Barakallahu fikum. Tengok Abu Bakar dalam surga, Umar dalam surga, Utsman, Ali dalam surga, Sa'id, siapa lagi? Talhah dan Zubair. Talhah, Zubair, Abdurrahman ibni Auf, dan Abi Ubaidah ibni Al-Jarrah dalam hadis Nabi. Maka tuan-tuan puan sekalian, ada 2 orang dalam cerita ni, Abdurrahman ibni Auf, satu lagi siapa?
Abdurrahman dan Zubair ibni Awam, Talha, Zubair. Tuan-tuan puas sekalian, dua orang daripada ahli surga ini pernah mereka itu waktu satu masa mereka sakit kulit. Allah, tuan-tuan puas sekalian, ujian Tuhan kepada semua orang ada sakit, tuan-tuan puas sekalian. Yang dua orang ini pernah sakit gatal. Kenapa? Penyakit kulit yang dihadapi mereka. Maka tuan-tuan, Nabi izinkan kepada dua orang ini karena sakit itu pakai kain sutera. Rupanya ini hikmahnya. Jadi dia tidak melekat. Itu yang saya katakan tadi, campakkan dekat duri, dekat apa tu. Tak ada, dia boleh. Jadi kalau dia pakai itu maka tidak melekat. Biasanya orang yang sakit kulit ini ada ada keluar itu air itu nanah dan yang lain-lain. Tapi ini tidak ada melekat, tak ada apa-apa. Maka diizinkan oleh Rasulullah SAW kepada dua orang ini, dan sebenarnya bukan kepada dua orang ini saja, sehingga lelaki kalau ada keperluan seperti penyakit itu boleh pakai. Saya rasa kalau ada di antara yang pakar-pakar itu boleh selidikilah kenapa Nabi SAW izinkan bagi dua orang sahabat yang luar biasa ini pakai sutera, karena hukah penyakit gatal. Allah, jangan-jangan bukan saja untuk hilangkan gatalnya, tapi mungkin yang lain-lain juga, mana kita tahu, tuan-tuan puas sekalian. Boleh? Barakallahu fikum. Saya ulang balik. Siapa namanya? Abdurrahman ibn Auf dan juga siapa? Zubair ibn Awam. Mereka ini sakit kulit. Maka Nabi SAW bagi rukhsah, keringanan, yang dua orang ini boleh pakai sutera. Mereka lelaki sebenarnya tidak boleh lelaki pakai sutera, tapi Nabi bolehkan. Ini ceritanya. Fiqh dan faedah hadis. Sutera haram bagi lelaki dan halal bagi wanita. Tengok Allah, tuan-tuan puas sekalian. Tapi jangan lupa ini sutera asli. Kalau sutera campuran, lelaki boleh pakai. Dalam al-fiqh al-manhaji, bagi sutera campuran halal bagi lelaki. Kalau dia bukan asli, boleh pakai, dan mahal harganya, tuan-tuan puas sekalian. Di mana tu kawasan yang banyak sutera itu? Di mana? Di China kah? Masya-Allah, China kan? Segala jenis sutera, berbagai nama. Ada yang tebal, ada yang nipis. Dan tapi jangan lupa, insya-Allah di surga nanti kita pakai. Ya Rabbi, izinkan kami masuk surga dan izinkan kami pakai sutera. Sekiranya asli dan bukan campuran adalah haram bagi lelaki memakainya. Barakallahu fikum. Taib, sutera adalah pakaian ahli surga. Allah, ya Allah, jadikan kami daripada ahli surga. Justru betapa hikmahnya, betapa nikmatnya ahli surga di akhirat nanti. Ya Allah, ya Tuhan, bagikan kami sutera. Di dunia nak tengok pun tak pernah tengok. Allah. Teruskan lagi. Ulama salaf, ulama yang dahulu telah khilaf berkenaan pakaian sutera. Mazhab Maliki dan Imam Abu Hanifah menegah sama sekali tidak boleh. Tapi Imam Syafi'i dan Abu Yusuf pula berkata harus karena darurat. Macam yang tadi, mungkin dia tidak sampai kepadanya hadis yang ini, Abdurrahman dengan Zubair, Nabi halalkan pakai sutera. Baik, tuan-tuan puas sekalian, Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani yang mensyarahkan Sahih Bukhari berkata, pakaian sutera hikmahnya untuk menghindarkan diri daripada serangan kutu dan sakit kulit. Tengok, Masya Allah. Yang salah satu daripadanya bila pakai kain biasa dia akan melekat, tapi ini tidak. Dan katanya boleh membunuh kutu. Barakallahu fikum. Allahu alam, siapa yang mau selidiki, cobalah kamu selidiki kenapa terjadi ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penyakit kulit yang terkena pada Abdurrahman ibn Auf dan Zubair ibn Awam mengharuskan mereka memakai sutera. Terus darurat hendaklah ditakdirkan mengikut adatnya. Jangan baru sikit saja
baru gatal sikit saja dia dah pakai sutra. Ini tidaklah darurah itu pada keadaannya. Kalau memang tidak boleh lagi ataupun barakallahu fikum ya. Darurat hendaklah ditakdirkan mengikut adatnya. Inilah yang dinaskan oleh fuqaha. Berhati-hati kamu tuan-tuan puan sekalian. Kalau darurat tidak boleh berdiri, ya duduklah. Tapi sebenarnya dia boleh berdiri, tapi dia mau duduk saja. Bolehkah? Nampaknya tidak itu. Kamu berhati-hati tuan-tuan puan sekalian. Itu hamba Allah, katanya hamba ini boleh berlari, boleh jogging, dia boleh naik motor. Tapi kalau sembahyang dia duduk, itu berhati-hatilah. Kita tidak tahu, jangan-jangan dia ada masalah. Ya, kalau dia berdiri waktu sembahyang itu dia hoyong, dia boleh saja. Tapi berhati-hati. Dia dikira darurah itu dikira dengan keadaannya. Baik, kita teruskan lagi. Satu hadis lagi. Sudah pukul berapa? 11:30. Ada masa lagi kah? Ada masa lagi? Boleh tahan lagi. Barakallahu fiikum. Ini hebatnya, seronoknya baca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada saja yang baru saya. Ya, baik. Kita bacakan hadis yang ke-142. Insyaallah 3 hadis ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu Allah. Datang lagi sahabat yang masyhur ini siapa? Abu Hurairah bapa kucing. Nama yang betul siapa? Abdurrahman bin Sakhar. Ya, radhiyallahu anhu. Tuan-tuan puan sekalian. Ya, sebenarnya namanya asal itu bukan Abdurrahman lagi, namanya Abdu Syamsin. Abdu Syamsin ini ya hamba matahari. Abdu itu hamba, Syamsin Samsun itu ya matahari. Apabila dia meluk agama Islam, Nabi tanya siapa namanya, katanya Abdu Syamsin. Ya hamba matahari. Biasanya orang penyembah matahari. Orang mana? Ya, menyembah matahari. Orang Jepun kah? Api ya matahari. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tukar namanya Abdurrahman. Tengok, Abdurrahman. Dan nama yang paling disukai Tuhan Abdurrahman dengan Abdullah. Ya, apabila dia besar nanti dan beritahu nama kamu Abdurrahman, hamba kepada Ar-Rahman. Boleh tuan pasien Abdullah dan Abdurrahman. Boleh dikatakan semua rumah orang Arab itu ada Abdullah dan ada Abdurrahman. Ada satu hamba kawan saya dulu katanya, kita panggil di Masjid Nabi kan, kita nak tengok. Katanya kita panggil Abdurrahman. Ya Abdurrahman, kita kata 10 orang tengok ke belakang itu. Oh, dia rasa saya kah? Oh, itu tuan-tuan pasien, hampir semua rumah ada Abdurrahman dan ada Abdullah. Oh, karena nama yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala Abdullah dan Abdurrahman. Orang kita pula dia tak betul. Si Abdurrahman dia kata si Rahman. Allah. Kemudian si Man saja, entah man apa. Man apa itu? Man apa? Man kambing pun ada, man telur, entah apa dia kata dulu tu. Kalau nama dia Abdurrahman, panggil Abdurrahman. Jangan panggil si Rahman pun tidak boleh. Karena Rahman itu nama Tuhan, Abdurrahman. Ya mesti ada disandarkan. Dhaifur Rahman. Siapa lagi? Ya, okey. Ya, siapa lagi? Abdurrahman, Ubaidur Rahman. Barakallahu fikum ya. Kalau Abdullah begitu juga orang kita pandai sangat tukar nama. Abdullah dia pakai apa? Si Dollah. Allah. Kalau Dollah itu sesat. Kita lupa. Sehingga orang kita tak payah bagi Abdullah lah. Orang panggil si Dollah. Dollah itu sesat. Orang dolin kan Dollah. Ya. Ada pula dia panggil apa? Si Dollah. Satu lagi pula Silah. Silah. Dul. Si Dul lagi. Allah. Oleh tuan-tuan pasir, saya ingatkan diri saya dan tuan-tuan, siapa yang ada namanya Abdullah, panggil dia Abdullah. Ya, ada ya, lepas mengerjakan haji dia cerita kibas, makan kibas ini orang dah balik haji ni. Maka orang kata dia siapa? Ya, Abdullah Kibas. Ya, ya. Baik tuan-tuan puas sekalian, jadi Abu Hurairah ini namanya Abdu Syamsin.
maka Nabi tukar dengan Abdurrahman. Kemudian kerana dia suka kucing, Nabi bagi bukan nama ini. Ya, disebut namanya gelaran. Ya, Abu Hurairah, bapa kucing, bapa kucing. Sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa? 5.374 hadis. 5.374 hadis. Masya Allah. Kita bukan 5.500 pun tak hafal. Iya, bukan 500, 50 pun tak hafal. Ada yang hafal 50 hadis. Oh, Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Bukan 50, jangan-jangan 5 hadis pun tak hafal. Barakallah. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taqumus sa'atu hatta tuqatilu turka siwaral a'yuni ya humral wujuhi dulfal unubi ka'anna wujuhahum al-majannul mutraqah." Ya, mutraqah, wala taqumus sa'atu hatta tuqatilu qauman ni'aluhum sya'aru. Tuan-tuan puas hari ini pun perkara mukjizat ini, ya, perkara yang tersembunyi dalam baris Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'alimun nubuwah, tanda-tanda kenabian. Tengok sabda Nabi sallallahu tidak berlaku kiamat. Tidak akan terjadi kiamat sehinggalah kamu membunuh atau berperang, sebenarnya berperang, memerangi orang-orang Turki. Tuan-tuan puas sekalian, memerangi orang Turki. Pada masa Nabi, orang Turki ini orang kuat. Tapi sabda Nabi, satu hari nanti tidak akan terjadi. Adakah ini sudah terjadi? Wallahu a'lam. Ada yang mengatakan sudah terjadi sebenarnya. Ya, selepas wafat Nabi, sahabat-sahabat pergi memerangi Turki, dan Turki memeluk agama Islam, kan? Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ada yang mengatakan belum lagi satu hari akan terjadi lagi. Wallahu a'lam. Saya tidak tahu. Sabda Nabi, tidak berlaku kiamat sehinggalah kamu memerangi orang-orang Turki yang kecil mata. Ajaib. Mata mereka kecil, macam mata orang Cina, ya. Ya. Tuan-tuan puas sekalian, yang merah muka mereka. Allah, merah mukanya merah. Ya, yang pesek hidung. Bukan hidung mancung, orang Arab itu hidungnya mancung, ya, apa namanya? Tuan-tuan puas sekalian, ya, pesek hidung, seolah-olah muka mereka seperti perisai berlapis-lapis bulan. Tengok orang, ya, orang Turki ini, Masya Allah, lain mukanya, bulat-bulat dan tebal. Masya Allah, saya suka ini tengok orang-orang Turki ini. Kalau dia tawaf itu, di negeri mereka itu musim sejuk, maka mereka pakai kot, Masya Allah, dan pendek-pendek orangnya. Dan apabila mereka tawaf itu, jangan masuk dekat dia, habis kita nanti. Iya, dia ada kumpulan dia macam dan kuat-kuat sih, macam askar itu. Iya, Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, dan tidak berlaku kiamat hingga kamu akan berperang satu kaum yang capal mereka daripada bulu. Masya Allah. Ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pasti akan terjadi. Fikih faedah hadis, ya, fikih dan faedah hadis. Beriman dengan hari akhirat. Betul, satu hari dunia ini akan kiamat. Ya, berlakunya tanda kiamat kecil sebelum yang besar. Antara tanda kiamat ini, tuan-tuan puas sekalian, ada yang kecil dan ada yang pertengahan dan ada yang besar atau yang kecil. Sabda Nabi SAW, salah satu daripada tanda hari kiamat ialah kebangkitan Rasulullah SAW. Saya dengan hari kiamat seperti ini, sabda Nabi. Tengok, Nabi tunjukkan dengan apa? Dengan jari tengah, dengan jari telunjuk. Tuan-tuan puas sekalian, sudah sangat dekat itu kebangkitan Rasulullah SAW. Sekarang sudah berapa tahun? 1400 tahun. Tuan-tuan puas sekalian, ada dua pemahaman daripada yang disebut Nabi. Seperti jari telunjuk, ini jari telunjuk saya. Ya, boleh tengok semua telunjuk kamu, tengok telunjuk. Satu lagi jari tengah. Kalau dipisahkan pun, ya, okey. Tak ada pemisah, kan? Tidak ada lagi Nabi selepas Nabi kita dengan hari kiamat. Baik, tuan-tuan puas sekalian, kalau dia kata antara jari ibu jari dengan jari apa ini, kelingking, ada 3 lagi. Baru. Kemudian tuan-tuan puas sekalian, ada satu lagi, ya, dikatakan tengok, ya, jari, ini jari apa tadi? Jari tengah dengan jari orang kita, jari apa? Jari hantu. Tak, dari mana datang hantu ini? Barakallah. Jari tengah dengan jari telunjuk. Tuan-tuan puas sekalian, tengok, ya, kalau jari apa tadi ini? Jari telunjuk dengan jari tengah, mana lebih tinggi?
Jadi tengah kebangkitan Nabi jadi telunjuk ini. Hari kiamat itu yang jadi tengah. Berapa jauh antaranya ke atas itu tengok? Sikit lagi kan antara jadi telunjuk dengan hari. Sikit lagi. Sudah lagi banyak yang telah lepas. Tinggal sikit lagi. Tengok, ya Allah, ya Rabbi. Ini disebut oleh Rasulullah SAW. Jadi salah satu daripadanya ada yang dekat dan ada yang masuk. Yang dekat dah ada 10 perkara itu. Allah. Kalau sudah terbit matahari daripada sebelah barat, Allah. Dia kalau sudah Dajjal keluar, Allah. Nabi Isa turun, Allah. Tuan-tuan puas sekalian, apa lagi? Ya, Ya'juj wa Ma'juj. Kemudian akan ada gempa bumi, apalagi itu akan datang dukhan, asap. Nanti tuan-tuan puas sekalian, ini yang akhir, itu masuk yang akhir. Datang asap daripada asap daripada tembak di atau daripada negeri Syam. Dia datang asap itu, tuan-tuan puas sekalian, dia akan pergi ke seluruh dunia. Setiap orang yang kena asap ini akan mati, orang beriman. Allah. Kalau dia sembunyi satu tempat pun sampai asap ini dia akan mati. Semua orang Islam mati dengan asap itu. Tinggal orang kafir. Allah. Semua tidak ada lagi orang yang beriman di atas dunia ini. Tuan-tuan puas sekalian, itu masuk daripada tanda yang terakhir. Ya, pada ketika itu katanya Allah. Tuan-tuan puas sekalian, satu orang lelaki 50 orang perempuan. Allah. Masya Allah, satu perempuan 50 orang. Dan semuanya na'udzubillah ikut syahwat. Ya, macam binatang. Tuan-tuan puas sekalian. Ya, na'udzubillah. Maka pada ketika itu tidak ada Al-Quran lagi. Tengok Al-Quran pun tidak ada lagi. Dan Ka'bah pun sudah Baitullah sudah dirobohkan. Ya. Dan tuan-tuan puas sekalian, pada ketika itu dan orang yang mengatakan Allah di permukaan bumi ini pun tidak ada. Bukan baca Fatihah, Allah pun tidak ada lagi. Maka pada ketika itulah dihancurkan dunia kiamat pada si buruk-buruk manusia. Itu yang terakhir itu. Baik tuan-tuan puas sekalian. Okey. Beriman dengan hari akhirat, berlakunya tanda kiamat. Tanda kiamat kecil sebelum yang besar. Antara tanda kiamat ialah diperangi golongan Turki dan orang Islam memerangi kaum yang berselipar capal dengan bulu. Tanda kiamat adalah tanda kebenaran Nabi SAW dan agama Islam pasti menang pada akhir zaman. Cuma adakah sudah terjadi atau belum? Ada yang mengatakan sudah terjadi. Adakah akan terjadi sekali lagi? Wallahu a'lam. Tuan-tuan puas sekalian, dan Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani berkata, hadis ini zahirnya berkenaan dengan golongan yang memakai capal daripada bulu, selain daripada golongan Turki. Barakallahu fikum. Muhammad ibni Abbad berkata, telah sampai kepadaku berita bahawa puak babak adalah capal mereka daripada bulu. Allahu a'lam. Tuan-tuan sekalian, mereka daripada kumpulan zindiq yang tidak beriman dengan Allah, yang menghalalkan segala yang diharamkan. Tuan-tuan puas sekalian, Bir Maharajalela pada zaman pemerintahan Al-Ma'mun. Jadi sudah terjadilah yang menguasai banyak negeri seperti Tabaristan dan Ar-Rai. Dibunuh pada tahun 222 Hijrah. Oleh tuan puas sekalian, ini menunjukkan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puas sekalian, insyaallah untuk bulan depan kita akan baca hadis yang ke-143. Okey. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' bi da'wati la yustajabu laha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Kita baca sama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup. Sehingga tak ada